Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA loiyóre Mog bagi loi baza asé dé kessú hóbor, ar Bangladecór mazé kurban goródde zedún Ruáingga ókkol asó, yáto bedecóttu nizor maa baf egana ucúre Bangladecór mazé kurban goríbolla buliyóre ze tará diyó dé asó, ítarallá aijjar bídiyo wajib hámaká fúnon sa, ar Indonesiar mazé ze Ruáingga ókkol asó, ítarallá yó wajib hámaká aijjar bídiyo fúnile onora, mani añí acá gorír buzí faribá kessú zoruri soledde hálotor uore. Aijja tarík óilde 27 tarík Me 2026, aijja din óilde buidbar. Toi foila cúruttu añár hár uggúa Ruáingga maa boin, baf bóin ókkol fura duniyar mazé zeggún asó, bekkúnore tehe dilor sáñte kurban mubarek, yáto Eid mubarek. Toi foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yíantu HRW torfóttu añárar Busidongor Foiyasír mazé Mog bagi ókkole kotole am goijjé de ziín niki asé de asé, yíanore mani ki nohó fura duniyar nozdikor mazé highlight óiye de hoi faro Mog bagi Ruáingga koumore kotole am goijjé de zendilla niki Bormar zalem military ókkolor dhoilla. Toi duniyar nozorore háthaibolla buliyóre Mog bagir íkkattú foila cúruttu ARSA-lla, ARSA-r zibá niki commander in chief Hafez Ataullah arrest warrant nelai dibolla hoi, zibá niki Fortify Right dalal organization asé, íbare estemal goijjé. Yar baade endilla yíantu onora hoi faro Bangladecór mazé tinnúa Sakma main bumor mazé theng foriyóre mori giyé goi. Íinore Ruáinggar hátiyar dóre party ARSA-r uore tuli de fán gorí. Endilla aró dhoilla bodhoilla Mogor media ókkolor mazé beca beci mukhalek, mani Ruáingga koumor adde Ruáinggar hátiyar dóre er partyr ikka goríyore, endilla goríyore hóbor ókkol tuler noiya noiya. Íin bekkúnor erada óilde sirif ekkán, duniyar nozor zibá niki HRW torfóttu Mog bagir zalimi hórkotor uore ze niki report nelai de asé, yíanore háthaibolla buli. Etolla Ruáinggar ze niki foraleka zano de nojuwan báiyain ókkol asó, onorattúno hotá yían báfon saá de ki, Mog bagi ókkole ziyán niki kucíc goródde asé, yíanore nakam goríbolla buli duniyar muúntu Mog bagir mukhalek, Mog bagir dalal organization ziín niki asé, iínor babote onorattú lekáleki gorón saá, táki duniyaye zani fare fán Ruáingga koumore Mog bagi adde Bormaye kotole am goijjé de iín. Toi Moge adde Bormaye saádde hámica Ruáingga koumor uore zeddúr niki Mog Bormaye zulum goijjé de asé, iín onora hoi faro duniyar ICC court-ottu dóra dóri ore zaga zagar mazé Ruáingga koumor uore tuli der, tará basibolla kucíc gorér. Lekin Ruáingga koum gairotala maa bafor fuain ziín niki asó, lekáfora zano, ítarattúno yíanor uore diyan don saá, Ruáingga koumottúno kucíc gorón saá, táki social media mazé ítara ziín game kélar, Ruáingga koumottúno endilla iín sóiyi sóiyi juab don beci zoruri, añí yían acá gorír. Yar baador hóbor ziyán asé, yían óilde Bangladec Ruáingga refugee camp mazé zedún Ruáingga ókkole kurban goródde asé, hár uggúa Ruáingga iínore dorhás goríbolla somodde mui hás gorí báinol. Goto bosór, yar agor bosór, yar agor bosóror kessú etihas. Ruáingga refugee camp mazé kessú Ruáingga endilla gorib asé, ze gorib Ruáinggaye kurbainna luçi fiça tuçi fiça banai baade góror mazé entezar gorí boi táke, honíkkaye ek tukura gusso dibo buli, gusso iínore faní banai, zul banaiyóre, endilla gorí luçi fiça tuçi fiça di háibolla buliyóre acá gorí táke de endilla beci asé. Te añára fúnni de asé, yar age endilla Ruáingga ókkole, beci gorib Ruáingga ókkol, ze tará niki kurbainna ek tukura gusso dóna fahódde endilla añára yar age fúnni de asé. Etolla buli hár uggúa Ruáingga koumore dorhás gorim de, ze tará kurban goródde asé, especially onora ze kurban goródde asé, góror atarafor mazé onora mesal dóro 20, 30 gór, 40 gór endilla andaz gorí ze bolokot táko eriya, buijjó né? Honnúa honnúa beci óile beci, nehét gorib Ruáingga asé de onora hoi faro. Onora farodden hoile bec nododden hoileyo túra túra ek pawa bissá, ad pawa bissá gusso odden hoile onora meherbani goríyore dibolla buliyore hámaká foóñsaibolla buliyore kucíc goríba. Ítarar hók hás goríba, enol kurban hoóde yíanor mazé goru zorai baade, sól zorai baade, nize háiyum, nizor egana gucíre hábaiyum, endilla no, buijjó né báinol? Te añára kurban gorídde hon kiyólla? Allaré razi goríbolla buliyore. Ar kurbanor gusso ziín niki asé de asé, iín hono Allattú lagedde no. Kurbanor ziín niki kún asé de asé, goru sólor, iíno Allaye saádde no. Allaye saádde sirif añárar dilor yekin ziyán niki asé, erada ziyán asé, eklas ziyán asé de asé, yían saádde. Hás gorí endilla beci nehayot gorib Ruáingga ókkol ziín niki asé de asé, ítararé zodi onora kúci gorí farodden hoile ze zettáran di faro, buijjó né? Allar torfóttu beci bodda notija onar duniyató faiba, ahérato faiba. Étolla bóliyore bedecóttu táiyore nizor bafainde yáto fuainde nizor maa baforé egana gucíre zetará niki kurban goríbolla diyó de asé, onorá faille e hotágan ítararé hámaka óiciyar gorí diba, tuáñra ziín kurban goríba de asé, gorí baade atara hom mazé ziín niki nehayat gorib Ruáingga ókkol ziín niki asé de asé, ítararé hámaka tuáñra túra túra gusso foóñsaiba, nizor egana gucíre tuáñra zeçé 1 kiló, 2 kiló, ek bisá, dui bisá diba de, éçe túra túra zodi haçi raikí de, goródde óile bout Ruáingaré tuáñra di faribá endilla gorib gonda Ruáinga ókkolóre. Añár torfóttu e hotágan dorhás bái, inol kiyólla hoilé goto bosór, yar agor bosór, yar agor bosór kessú riport fagiyé de asé, kessú mozlum Ruáinga ókkol endilla luma gussa no fade, yar baade duniyar muúntu hontú hontú bóli ítarar kessú gussa dil de asé. E buijjá olar matá fán ekkán ekkán gussar tukura dil de endilla añára fúnilam de asé e mozlum Ruáinga koumor. Étalla bóli bazi ól, añí hoi fari Ruáinga koumor bútore refuji kemor mazé onora e refuji zindigi guzarodde hoileyó tuangor beci asé, ódode kiyólla tarár fuzzí enikke ki oinno oinno decor mazé giyé de. Buijjó né? Te zetará kurban gorór, tará hámoká nizor góror atarafor mazé ziín ki nehayet gorib Ruáinga ókkol asé, taráre hámoká yad goríba. Mone hoilé ek bissá dui bissá di no farodde hoilé ad fawa bissá, ek fawa bissá gusso diba taráre. Tarár dillán beci boddo óibo, en ekkán Allar rahámotor dinor mazé kiyólla. Luçi fiça banai baade bái enol entezar gorí boi táke de honikka ek tukura gusso dibolla en hoiyóre duniyar nizore nize báfo bazi ól. Buijjó né? Añár torfóttu sirif yián dorhás onoráre, zetará Bangladecót asó, yáto Bangladecór mazé nizor egana gucíre kurban goríbolla bóli onorá bedecóttu zetará niki thiañ foicá diyóre gorá bodda asó, duní zonoré dorhás. Te yar baador hóbor ziyán asé, yián óilde Indonesiar mazé tákode Ruáinga ókkol ítaralla. Yar baade Indonesiar Ruáinga ókkololla bálai goréde, bálai saá de endilla maincór fisé foijjé de hodún, tuáñra hodún giya asó diya, mani kusát toóde na añárar eçe, endilla mikká hodún Ruáinga asó diya, ítaralla zoruri. Guccá no óiba, inol hás gorí, tuáñra guccá bolla bóli ore hoidde no añí, buijjó né? Te hér age Indonesiar Ruáinga ókkolor hálot hoi onoráre añí. Indonesiar mazé ziín niki ehón Ruáinga ókkol asé de asé, ítarare yar age túramúra endilla ítarare IOM or torfóttu, UN or torfóttu endilla háiddo goirá dile yó, 2026or mazé aiyóre completely haçi félaiyé, ítarar mani háiddo zibá asé íbaré bondó gorí félaiyé. Endilla kessú guragara fuain, buraburi, hámilola maiyafuain, te fuaindóre endilla túramúra dile yó, endilla boicé daran beca beci Ruáinga ókkolóre luma háiddo no der. Te hísafe ek femilir mazé zodi 10, háñt zon asé, ekzone háiddo racon fadde no hoilé, ekzonor racon loiyóre háñt zone keéngorí zindigi guzaribó? Ar Indonesia hoóde dec yiánor mazé Indonesiar maincór dó háito no fa, onora hoi faro, Malaysia uikká uikká zaiyóre ki ki ku ham ókkol uddá goré de, onora hoi faro, thiañ hamaibolla bóli ore. Hárikkán no zai ehón. Te Indonesiar mazé ziín niki Ruáinga refuji ókkol asé, ítarar racon haçi félonor zoriya, ítara beca beci duk fonor zoriya. Yiántu soledde bosór, yáni soledde Me macor eriya, buzí faijjó né? Soledde Me macor 18 tarikóttu dóra dóri ore endilla IOM or ofisor muúntu zaiyóre Ruáinga ókkol, maiyafuain, morotfuain, guragara fuain suain ókkol uddúa zaiyóre ítara protest ókkol, mani horotal gorór hoóde añárar hotár mazé, buijjó né? Horotal gorór hoóde zana giyé. Ar horotal zibá asé de asé íba aziya 2000, sorry, soledde Me macor 18 tarikóttu dóra dóri ore aziya Idor din foijjonto uddúa protest lagatar mazé mani jari asé hoóde zana giyé. Yáni eçe ítara protest gorá hondilla hoóde hoilé ítarattú ziyán hoón asé de asé yían hoór, yó IOM ore hoibolla ítara dorhás goríbolla giyé. Toi ítara koñtat IOM or ofisor muúntu ze ziyán farer, habos fára farer, ceça fára farer, dhal farer, ek koñtat raitta uddúa yían mazé gúnzai zagói hoóde zana giyé. Kiyólla ítarattú eçe háibolla soil nái, tákibolla gór nái, eçe zaibo hoçé. Te ar endilla Indonesiar mazé ziín niki Ruáinga ókkol asé, ítarar dukkór cúkkor kaháni ókkol duniyare zana de, highlight goré de, endilla uggúa Ruáinga bái zibár nam Ershad hoóde, e Ershad hoóde íbar torfóttu hoiyé de motafe, endilla IOM, yar baade UNHCR or torfóttu, ítarar loiyóre ziín niki refuji ókkol asé de asé, ítarar loi dol ói baade, endilla ítarar ziyán niki mosola ziyán niki asé de asé, yíanoré hól goríbolla bóliyoré Ruáinga ókkolé sar. Lekin IOM yáto UNHCR or torfóttu ítarar loiyóre aijjó foijjonto ekkán dola ói baade ítarar ziyán niki saádde asé, yáni ítarar ziyán problem asé de asé, yíanor solution ore hól goríbolla bóli aijjó endilla dola no, honó ekkán sóiyi action no lo hoóde zana giyé. Yáni asán zubanor mazé hoitó saádde hoilé, ítarattú ehón ek lomborot zoruri óiye de hána, buijjó né, dawai ocúd, inor zoruri. Dawai ocúd eddíke bad do, buijjó né, hána háibar do hoilé do honó boitta zindigi guzari faribó, ítara jannan foran táki faribó. Te ehón hána do no fare ítara, buijjó né? Te ei hísafe Ruáinga koume saádde ehón yían, yar baade ítarar torfóttu hoiyé de, zibá Ershad hoóde íbar torfóttu, endilla Ruáinga ókkol endilla IOM or ofisor muúntu ziín niki protest gorédde asé, lagatar mazé ítara górot tákibo, yían mazé tákibo, zetódin foijjonto ítarar ziyán mang asé, yíanoré fura no goré en hoiyóre. Te ar bái enol, yíanor babote hóbor eçé Malaysiar media mazé, Bangladecor media mazé inore beci beci highlight goijjé, hoekbar lekké de dahá giyé, onoráre to añí tura gorí hokkán hotá buzái di de. Te yar baade ehón añí uán hobolla saidde, onoráre añí hotá ziyán niki buzáibolla saidde asé, yían buzáibar age onoráttu yían buzá foribó de kiyó hoilé, Indonesiar mazé Ruáinga ókkolé duk fadde, inor babote Duniyar honó decór midiyaye hoi no fare, honó decór maincé hoi no fare, honókiye hoi no fare, bolke aññí nize yó hoi no fari. Buijjó né? Toi aññí hoi faijjí de háttor fóttun hoddé hoilé Malaysiar midiyattú ba Indonesiar midiyattú. Indonesiar midiyat de Malaysiar midiyare hone zane hoi fare né? Ercad hoiyóre uggúa Rohingya bái, zibáye Rohingyar hóbororé Indonesiar mazé asé de ítarar dukko cúkor kahaniré highlight goré. Toi bái, íbaye Rohingyar hóbor hóboriré highlight goré de fura duniyaiye zanibólla buli, Rohingya duk fadde, Rohingyattú háiddo nai de, racon nai de, dabai nai de, inoré zana de endilla uggúa bái. Íbar fise kessú Rohingya ókkole fise foijjé hoddé zana giyé, yáni añárar decór mazé hoddé onar fúinno né, hotin naric aric. Buijjó né, nize de kessú gorí no farir nizor koumolla buliyóre, honó uggúa báiye nizor koumolla ekkán bála solution faibolla buliyóre kucíc goré de, mehénot goré de, ítare dhoilla borilla tuhumot, ilzamat ókkol lagai baade, íte ziyán niki mehénot goré de asé, yían no goríbolla, hímmot hárai félaibolla buliyóre, fisóttu kúitta de endilla yó fúna zar hoddé, endilla fúna zar de dahá giyé. Toi étalla buli faro den hoilé, nize zodi nizor koumolla honokkán bálai gorí no faro den hoilé, ar zone goré de íbare goríbolla do. Buijjó né, Ercad hoddé bái íbaye highlight gorónor zoriya duniyar bodda bodda midiya ókkole Rohingya koumor hálatoré highlight goijjé. Aññí nize tuáñrare aziya buzái diyé, aziyar hoyek din ageyó tuáñrare buzái diyé de asé aññí. Buijjó né? Ín har zoriya hoi faro né, zetará niki Indonesiar mazé horotal goródde asé, ítarar zoriya no, zetará niki maincór fise foijjó de asé, yá ítarar zoriya no, zibá niki uggúa Ercad hoddé bái asé, íbar wasita loiyóre social mediar mazé, duniyar bodda bodda mediar mazé, Rohingya koumor ziyán niki duk fadde asé, yían highlight óiye de. Buijjó né? Toi étalla buli faro den hoilé zetará niki fise foijjó de asó, faille yían no goríyo, yían beci bura ham. Rohingya koumor bútore kessú manúic ín aziya buli hotá nai. Beci deri foijjonto moloiye moloir fise foijjé, moloiye moloire dei no fare, maistore maistore dei no fare. Buijjó né? Hátiyar dóriyaire hátiyar dóriyaire dei no fare. Zeikká saiba soikká, buijjó né? Toi yían endilla hodún ar nizor koume duk fadde, íinoré tuli dórodde, ítarar fise forodde dahá za, ítare dhoilla borilla tuhumot lagodde, ilzamat ókkol lagodde dahá za. Ki ilzamat lagodde, ki hosúri lagodde, añáttu honó dóriyoré huá no forer. Ar hosúri, zibá niki Ercad hoddé asé, bái íbare aññí nize no siní, íba hon zagar, hoçiyar, hon farar, buijjó né? Ar Ercad hoddé yían hoddé íbar ki original nam ki ar nokoli nam aññí nize hoi no fari. Malaysiar adde Indonesiar mediar mazé highlight goijjé de íbare Ercad hoiyóre foriso goré, ei hísabe aññí hoi fari de. Aññí honó íbare ki thaniyóre hoidde no, íbe ziyán goijjé yíanor zoriya Rohingya koum Indonesiar duk fadde yían duniyar nozoror mazé aiccé, yían aññí onoráre aññí buzábolla saidde. Buijjó né? Toi háir, acá gorí buzí faijjó báinol, barit hoiyúm de yían, nize zodi nizor koumolla honokkán bálai gorí no faro den hoilé, ar uggúa báiye kucíc goródde íbare tuáñra mani fise foriyóre íbar hímmot no háraiyó, íbare jozba do, táki íbaye bec gorí gorí fare fán, nizor koume duk fadde, ítara dukkóttu mani ki no uddár ói fare fán. Háir, assalamu alaikum.